Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor muhtaram, mor izzotdar báiyain, bála asó buli acá gorí, alhamdulillah. Hóbor awa zodi báiyain tulor, ar mastor báiyain de tarjuma gorí gorí dor, Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair douk mor báiyain. Yar baade hóbora hóboror zoriya zeddúr asé buzí faijjí, zani faijjí, hás gorí ehón de asé gorónar bútoror mamela, Bormar decór babote zeddúr buzón maze aiccé, báiyaindóre de asé buzái dibálla buli saidde. Foila cúrur maze de asé, yar age Bormar maze de asé Japanor uggúa Sasakawa hoóde, Mistar Sasakawa de asé, fura Borma, Arkan, Mongdu Bucung de asé doura goijjé de, onora añára bekkúne zani. Japanor de asé uggúa montiri, Mistar Sasakawa. Híba zaiyóre de asé, híbar bútore híba de asé, Bormar loi ziín taalukat ókkol sosodori óite, héndilla siyasi edde, héndilla economic, inor babote de asé, íba hotábatta hoiyé, hásatan Arkanor maze de asé cánti anibálla buli ziín din gorá foré, hín de asé Japanne de asé Bormare sáñt dibo buli hoiyóre de asé wada hát goijjé de héndilla asé. Arekkán zennán Mog bagi ókkol loiyóre Borma military loi de asé bosóra bosóri larái soli baade tarár dormiyanor maze ekkán de asé mani larái tíaiyé, yiánor babote de asé muúmikká aró cánti ofan, ki gorá foribó de, ín goitté cánti aite, ki gorá foribó de, ziníc ín bekkún de asé Japanne yar age de asé Bormar loi ziyán tarár loi dui decór dormiyanor maze gorá foré, yián gorí aiccé. Ehón tar baade ar bad de asé, Cainar zibá de asé foreign minister asé, Mistar Wang Yi, ibá de asé Bormar maze doura gorér, Cainar de asé wazire kharijiya, hóbora hóboror zoriya añára zani faijjí. Yar age Japanne de asé, ziyán gorón asé, ítara dui decór dormiyanor maze yián gorí giyé goi. Ehón Cina de asé, ar moto de zaiyóre Bormar loi ziín de asé siyasi edde economic sodori ókkol, tijarat ókkol ziín de asé tarár loi yar age agreement ókkol accíl, híinor de asé account e goríbolla, mani cúru goríbolla, mozbutir sáñte ziín din gorá foré. Héndilla de asé, Cina de asé, Bormar loi zendilla wada hát asé, tarár loi agreement ókkol asé, híin de asé goríbolla, cúru goríbolla, account e goríbolla, de asé, de Aung San Suu Kyi loi de asé, Cainar wazire kharijiya loi de asé hotábatta hoiyé de, hóboror zoriya zani faijjí. Tóile hás gorí Cinar zagiyé de, er bútore ítar hokkán moksod asé, dehá zadde. Cinar loi ziín de asé sosodori tijarat ókkol óite, siyasot óite, zedukkún taráttu zendilla gorí torika loi gorá foré, íinor de asé Cinar zagiyé gorí zaibó. Ar Bormattú ziín ziínor zorurot, híin de asé Cinaye modot sodot gorí zaibó de, íinor uore tará de asé dui decór maze hagos fottor óiye de, Aung San Suu Kyi loi yián dehá giyé. Tóile onora añára bekkúne hoi fari, fura duniyaiye yó zane, Borma hókumot de asé, Cinar loiyóre de asé, beci bák Cinar de asé loiyóre beci taalukat. Ar zedukkún Bormar maze de asé, dhoilla bodhoilla ham ókkol gorér siyasi óite, mani endilla sosodori óite, ín bekkún Cinar plan loiyóre Bormaye gorí zade beci bák añára dekí. Tóile aijja Cinar zade asé, Bormar maze doura giyé de héçe, ei foila nomboror maze ítar tijarator loiyóre Bormar loi ziín taalukat ókkol asé, híin de asé account e goríbo. Yar baade hás gorí ehón zibá bút soler, ítarar kiyalor maze accíl de military party ókkole ítara bút faibo buli endilla kiyal accíl. Toi ítara ekkán ehón híla nelaiyóre ki goijjé, military ziín party ókkol asé, onora hoi faro USDP óite, oinno oinno party ókkol, ítara Amyotha Democracy, Aung San Suu Kyi party loi de asé ultha zargoi, hélaf zargoi. Búte de ítara ziti giyé goi, Amyotha Democracy Party ziti giyé goi. Lekin yiánor maze military party ókkol ziín asé híin naraz. Military party ókkol asé híin de asé hom no, ítara ei dhoóñr dhoóñr party ókkol asé, onora dekór. Kissú military under e ziín public ókkol asé, ítarar de asé, ítarar uzu. Onora añára bekkúne zani de hotá. Tóile yiánor maze de asé, military ókkole yiánor maze tará de asé zeddúr mani kuwot asé, eddúr estemal goríbo. Tará no faredde óile yiánor maze de asé Cinare lagai dibo. Dehá zadde age zaiyóre de asé mamela yiánolla buli e bútor babote hás gorí de asé mamela ultha sidha óit fare. Aung San Suu Kyi party, Amyotha Democratic Party loiyóre endilla hálot loiyóre dehá zar mor báiyain. Toi iín bekkín muúntu rakíyóre sailé eçé honó Rohingyar mosola kissú hál tuwai tará honókkan endilla sual uthí dudé nái. Arkanor maze hás gorí ziyán de asé cánti aníbolla hoór yían de asé Mog bagi ókkol loiyóre military loi maramari óiye de, yíanor babote sual uthedde. Eçé Rohingyar ziín mosola asé, iínor honó hotábatta nái tará. Bazi ókkol buzón né? Tóile taráttu no tákile yó, añára Rohingya ókkole zulúm háiye de, mozlum ókkole de asé, duniyaire ekkán insáf di diba. Duniyair torfóttu ki fáisala óiye yíyere añáráttu yíanor zorurot, añára óide komzur koum bazi ókkol, añára óide komzur, añárar bútore honó kisimor añárar bútore de asé salahiyot nái. Ki siyasi, ki moidani, añárar bútore sailé de asé bekkún ziro ziro. Tóile añárar bútore honó dhoilla de asé, mani kuwot nái de tálla. Añáráttu ehón duniyaire insáf dine. Duniyair fáisala zendilla goré, endilla añáráttu de asé entezar moi táka foribó. Yar baade, mor bazi ókkol, hás gorí yar age yó hoiyúm mui, ehóno hoóim de, añárar Rohingyar mamala iín de asé, Bormaye ítar planottu ek zorra bór de ficcá no hoóñte, bolke aró de asé ulda ódde añáralla. Héçe kessú nizor koumiyó sáñt dede onora dehór. Tóile añáráttu hás gorí refugee baf báiyain, maa bóinain, hás gorí zará Bangladecór maze asó, mui yar age yó hoilum, ehóno hoóinde, onoráttu añáráttu de asé beci sobor gorá foribó, golot ham, ziyánor zoriya fura Rohingya borbad zaigói, híyan añáráttu no gorá foribó, beci beci sobor gorá foribó, duk adde, e zulum hín de asé añárar sáñti boinne, e wokto ibár maze añáráttu hín bordac gorí za foribó, hín Allar niyamot hísabe añáráttu. Hín bekkín Allar torfóttu aicce, mor báiyain, añáráttu sobor gorá foribó, Allar hañsé beci beci dua gorá foribó, bazi ókkol, kiyólla hár etebare de asé añára komzur de tolla. Allar hukum añárar uore accíl de tolla, ei musibot iyan añárar uore aicce. Allar hukumor zoriya zinis iyan de asé ódde ódde zaibi óiyo. Etolla hoóidde, Allar uore bekkúne de asé, ruju óiyore, mor báiyain, fañs wokto nomazor maze de asé añára, ei Allar hañsé dua gorí, hañdi hañdi magi. Ar de asé añára golot ham ókkol zeçé táikki, hás gorí Rohingya refugee ókkol, golot hamottú añára baci táikkum. E dhoóñr dhoóñr golot ókkol ziín añára gorír, Allaye no gorók, híinor zoriya fura Rohingyar uore musibot aibó bazi ókkol. Dekó, dekón, iya noiya uggúa de asé zibá soler, doriyar laine de asé Malaysia, Thailand za bon ói giyé goi. Zibá de asé Bormare gúle farai de asé, háñçar laine loi zar. E duggún mana gorí baade yó, onora nizor sóge dekí baade yó, ziín de asé añára rasta ei uggúa ektiyar goijjí, thiañ di foicá di moot kinir. Híinor zoriya fura Rohingyar uore bodnam óibo. Ar de asé Borma hókumote ze uggúa plan loiyé, duniyai biccá zafan, añára salak ói Rohingya uri zaigói hoilé yó, Borma Mogor de asé ek zorra uddá añárar bútore, mani, demak nái. Tará goróddin duniyaittú yó biccá za forman, duniyai taráre peca de din home fan, héndilla héndilla point ókkol loiyóre añáráre, híin ódde añárar uttú hásil goródde point. Héndilla héndilla gorí tará ham gorí zar bazi ókkol. Ziín Rohingya ókkol, ziín wafes de beça tarár zagar maze taráre, Bormar maze dóra foijjé de, Thailand za de, Malaysia za de ettú. Wafes de de duniyaire deháiyore yián ekkán point, yián ekkán document, yián ekkán evidence banadde Bormaye. Íin añáráttu zana buzá foribó, ziyánor zoriya fura Rohingya mamela íin fóñs ói zagói. Íin añáráttu bekkúnottú buzí fara foribó bazi ókkol. Allah subhanahu wa taala bekkúne buzí fara toufik douk. Yar baade yián to ekkán Burmese leká loiyóre ekkán foto yó dekór onora, yiánor maze asé lekí de, lamba lekí. Añí de asé zará Burmese no buzó, baiththá goríyore duiyór maze hotán buzó man goríyore, añí onoráre buzái di tará Burmese no buzó. Yiánor maze hoódde wozire kharijiya Cinar, Cinar zonno wozire kharijiya foreign minister asé, íba de asé Bormar maze dóra giyé de aijja dui dinor. Íba goto hailla de asé Daw Aung San Suu Kyi loi dehá goijjé, Tamada U Win loi dehá goijjé. Aijja de asé Naypyidaw maze zeçé bideci meheman ókkolore de asé istekbal goré, e héçe de asé Min Aung Hlaing loiyóre dehá goijjé de. Min Aung Hlaing loiyóre de asé wozire kharijiya ze Cinar, íbar nam óiye de Mister Wang Yi. Íbar loi de asé zeçé dehá goijjé, Min Aung Hlaing de asé íbare hoiyé de ki hoilé, 2020 bút de asé íba bútor list mozin de asé sóiyi no óiyo. Bútor list mozin mani golti óiye, sóiyi no óiyo, beci beci golti ókkol óiye eçé. Buzón né? Toi sóiyi no de tolla bútor upodi mozin de leká za kanun asé, endilla mozin de asé bút íba no óiyo, en hoiyóre de asé. E Min Aung Hlaing e Cinar wozire kharijiyare zanaiyé de en hoódde. Toi eçé nizor to aró lamba gorí hoiyé, Min Aung Hlaing or hotá óilde, bútor maze zendilla uggúa kaida kanun asé, party zun tane mani ofan, azadir sáte, endilla de asé, mani kaida kanun mozin de asé, bút ofan, endilla goronnan beci beci zoruri, lekin eçé íba de asé bút sóiyi babe no óiyo, zendilla bútor kaida kanun asé, hé mozin no óiyo buliyóre, ó Cinar de asé zibá wozire kharijiya, Mister Wang Yi asé, íbare hotá yián buzáiye de en hoódde. Baiththá maze dur mor báiyain, toi ehón onora añára bekkúne hoi fari, ze honó ham, hókumot óite military óite, Cinar hotár bare no za, Cina óiye de ítarar de asé ustad, Borma hókumotor, Borma military, toi íbare hotá yián buzáiye de en hoódde. Buzón né? Tóile military torofe zián party ókkol asé, PKMP, mani Chengai party, endilla, Pumpiu party, iín tóile bekkún dhoóñr dhoóñr party ókkol, military party. Ítara mamela yiánoré hámaká uldhaibó de endilla halot dehá zar. Kiyólla hoóidde, íba Min Aung Hlaing de asé, e Cinar wozire kharijiyare hotá yián zanar uwa. Tóile íba giyé doura, Cinar wozire kharijiya eçé doura giyé kiyólla, yiáno sual uçé, time íba loiyóre, buzón né? E bútor babote. Toi yiáno sual uçé. Tóile halot age zaiyóre hondilla, Allahu alam. Yar age ekkán gorí de asé, e hóbor maze onorare torjoma gorí di de asé, onorare hoi faro. Kanun mozin íba bút no de tolla. Dawa óilde hár, USDP party, PKMP party, endilla Chengai party, Pumpiu party, iínor dawa óilde ziín military party ókkol asé riya. Ítarar dawa óilde bút íba de asé, NLD party de asé, clean kecce gorí bút goijjé de, íba sóiyi no óiyo. Yiánor maze age zaiyóre de asé, hodún maincé andaz gorédde, military ókkole de asé, ana tein gorí fare, endilla uddá bafedde asé. Buzón né? Bóut dhoilla dhoilla weapon ókkol goré. De asé, Daw Aung San Suu Kyi óite sair zon olla, ítara case goijjé. Yiánor maze Ziba military tor, ya, Daw Aung San Suu Kyi torfóttu hotá hoibar ejazot asé, ó zote iye, hodin endilla kes gorí no fare. Aijjar hóbor maze abbar uiththé de kes gorí fare. 2008 kanun maze asé kes gorí fare de endilla. En hóbor. Tóile ítarar loi sokto bazabazi iye bút loiyóre, military loi yadde Daw Aung San Suu Kyi party loi, mamela yián loi de asé Sinajja, wazire kharija héçe giyé de endilla buza za. Ei mouka ibá loiyóre. Te age zaiyóre hondilla ói óile buzí faijjum, incállah. Wa jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.